ATF-istis. No, härra. Mida? Mida sa lammutad? See Porsche tuli ju tegelikult ju suht komplekssena ju. Jah, mootorit tegeva hästi poolt küljes ainult. Aga vaatame liiga komplektne on, et teeme rohkem pilbasteks. Lammutaks laiali. Jah. Ma juba tegelikult kaadri taga küsisin, et okei, et võtad lahti, aga pärast kokku ka saad või? Aga see vist sul oli retsept olemas. Jah, pilte. Et tänaseks on 3-4 päevaga tehtud mingi 600 pilti. Ja ma olen umbes poole peal, et iga asja jaoks on vaja pilti, et hiljem on hea vaadata. Aga kuidas sa asjad ladustad ka mingi kilekotti või grippkotti? Enamik on jah, lähevad kas igale asjale kiri peale, kui tulg on. Siis läheb kas asja külge läheb, kilekotiga selle kinnituse asjad. Ja osad asjad on eraldi, et kõik on eraldi ära värgitud. Mis see on? See tagaluuk. Tagaluuk. Asjad. No jah, aga räägi projektist ka, mis sellega toimuma hakkab üldse? See vist tuli alguses lihtsalt mingit aju paigaldama või midagi, aga siis vaatasime see kere... Mootor oli kilekotiga kaasas? Mootor oli aluse peal lihtsalt jah, et pane kokku. Aga siis sai omaniku räägitud, et see kere on ka tegelikult siuke, et praegu on paras aeg veel ära hooldada või ära taastada kere, et hiljem on juba keerulisem, kallim, et kui nagu tahaks, kes korralikku pilli teab, mitte ainult sõidab. No, et tal oleks lisaväärtus ka pärast. Et selle autol on ka, et kui see nüüd ära teha, siis ta hoiab enda väärtus või see läbi ülesse poole hetkel ainult, et on hea investeering. Et siis omanik oli nõus sellega, et võtame... Aga mitu 100 000 see võib olla võita? Ma arvan, et 300 ligi võiks küll ära minna sellega, kui see ära teha kõik, nii nagu oleks korralikult. Ja. Et sinna kantid liiguvad numbrid sellel. Ei lahe. Ühesõnaga, ma lähen vaatan seda autot natuke lähemalt, sa oled täitsa ribadeks juba tõmmanud, mingid asjad on veel jäänud, aga mismoodi ta ära üldse läheb siis siit? Aluse peal. Veeretavad, jah? Nii nagu GTR läks ära siin. Jah, samamoodi. No oota, selline kihvt projekt. Oota, aga Magnuse, mis Porsche üldse on, tead või? See on 911 oota, tule mu selja taha seda. 993. 911, 993. Jah, 993 kere peaks olema. Suht haruldane asi. Ja ma tegelikult juba kui ta siia tuli, siis ma imestasin, et üldse selline asi kuskil seisnud on ja tuli välja, et ta on vist olnud 10 aastaid niimoodi ühes garaažis, teises garaažis, üks mees on ühte teinud, teine mees teist ja lõppkokkuvõttes valmis ta pole saanud erinevatel põhjustel, aga sa tahtsid kütust näidata, mis välja tuli või? Kütust tuli välja kollane. Et see on see, et mis juhtub kütusega, kui ta seisab pikalt on ja paagis ja siis üritad sellega pärast autot käivitada, siis on piustid on vaiku täis ja pahandust kui palju, aga tööd ma näen on siin ikka kõvasti. Selles ma ei kahtle, et me peame lausa nende asjade ladustamiseks eraldi ruumi rentima, et saaks asjad jalust ära nii kauaks, kui kere on töös ja kui kere tagasi tuleb, siis hakkame juba filmima kogu seda protsessi algusest lõpuni, kuidas see auto hakkab kokku minema, kuidas iga pisikene detail ära restaureeritakse ja siis juba jõuame lõpuks sinna juhtmestiku, aju ja seadistuse juurde, nii et eks siis hakkame vaikselt siit teile kõike seda kajastama ja võib-olla kedaga Porsche asjad huvitavad, siis saab siit endale põnevat contenti. See ongi põhjus, miks sa ei saa siia lihtsalt panna kallist tehnikat vahele ja siis sõita ja siis avastada üks hetk, et kogu kerem mädand ümber ringi ja siis tuleb jälle kõik laiali lammutada. Parem on juba see korraga ära teha, sest tegelikult see on raha kokkuhoid. Et alustad ikka kerest ja siis lõpuks paned siia puhta ilusa tehnika. Nõme on ka, et paned hullu raha, hullu tehnika, siis mingid klaasi vahet vettupa tulemas avastad, oih, tegelikult pole... Ja see aeg poleks kaugel olnud. Ei oleks, jah. Katuseluugi äär on ka veel teadmata, seal on ka kindlasti. See on kinni pandud või töötab või? Pole varem see veel. Okei, võib hakkama uurima. Piu-pau ainult lõhku taskada. Muidugi, muud ei oska. Pärast kokku ka oskad panna või? No ma loodan. Pilte on tehtud nii palju, et võiks osutada. Sulle see vanus ei ole ka enam 22, jah? Jah, et enne see, et vaata ei tea, mille see kokku läheb, et kas ta läheb nüüd ülehomme või ta läheb 2-3 aasta pärast kokku. Ei, see, mis 2-3 aasta pärast asja. Ei no ikka upgrade'id, särgid, värgid, telli mingid tüüki. Järgmises kevadeks sõidab, et? Vaatame seda asja. Et annab kogu keres läheb ja mis see uut vaja tellida on ja... Ja. Meil on see kogemus olemas, et siin kui liiga pikaks läheb, siis hakkab kuradi vähe keeruliseks minema. Ja noh, võib-olla omanikud on mingi mõte, et tahab jälle midagi upgrade'ida poole pealt. Nagu nii.
et kuule, et kõik on valmis, et teeme ettepanekuid. jah. Aga muidu tundub enam-vähem. Jaa, lihtsalt siin on see... Suuri auke pole. Akna äärel kõige hullevad, et noh, kõik on näha, et see viimane hetk on teha täpselt seda. Et kui oleks juba järgmine aasta tegema hakanud, siis oleks juba augud olnud. Täpselt õigel ajal sai jaole. Et tasub teha. No sellesse autosse tasub investeerida, jah. Palju veel jäänud on? Mõned päevad? Ma loodan, et kaepäevaga saab hakkama. Et siin nagu näha on, et praegu tahaks soe kapp ära võtta, aga juhtmed lähevad otse mootoritesse sisse. Ehk siis pistikud ei ole, et mootorid on ära võtta, vaata ikka mootorid... Mis asja? Kuskil kaugemal ikka on, jah? Ei ole, otse päris kimp tuleb sisse. Vaatasin, jah. Et see on see vana inseneerimine, et kuskil alguse lõpp ja vahepeal pole pistikuid. Et see on kõige suurem tülikas asi siin. Jälle mingi asi, mille peale ei oskan mõelda, jah? Jah, et noh, tahad soe kapp ära võtta, et võtad juhtmed ära. Mitu juhet on, teeb ise pistiku pärast? Vaatame alguses, äkki on siin all ikkagi pistik. Ma loodan. Ta sees, jah? Jah, et võtame ventikad ära ja et siis ei pea ise tegema. No jah, mölla. See on kunagi ikka, vaata, see on turvakaarega pill, ju. Jah, turvakaar on ise tehtud. Vaata, huvitav see on, vana värk. Kõik on, arvutuur on juba nagu sisse ehitatud. Jah. Midagi ei ära, midagi ei ära võtta. Kõik on ühes tšükis ja nahk on lihtsalt peale pandud. Kaal. Jah. Porsche on nüüd paljas. Et saime siit kõik ebavajaliku küljest ära. Kere on valmis värvitöödeks. Ja noh, eks siin on tegelikult tegemist päris palju, et siin on neid roostekohti, kuna see auto on seisnud, siis kõigepealt liivapritsi, seest väljast kõik puhtaks, siis tulevad plekitööd, siin on mõned augud, mis on vaja kinni panna ja eks ta on kunagi pihta ka saanud, siin on näha, et siin on vaja natukene mõõdistada, vaadata, et kas see esiots üldse sirge on, et siin on näha, et midagi on siin kunagi sirgestatud, et silmaga on näha, et tegelikult on natuke kõver. Tagaotsas on ka mingid kerged asjad, eks keremees tegeleb nendega ise. Vaatame, äkki vahepeal jõuame ka minna ja filmida seda seal koha peal, et seda vaheetappi ka jäädustada. Ja siis tuleb uus värvikiht, pärlmutter valge kliendi soovil. Turvakaar on hetkel must, see läheb ka kerevärvi. Ja siis see auto on ägedalt ehitatud, et siin enne kui klaasid ette paned, on vaja tegelikult salongi nahk ära paigaldada, sest nahk keerab siia klaasi alla. Ja hetkel siis on teada, et uue esiklaasi paneme, kuna see oli üsna kulunud. Saime ta küll tervelt kätte, aga parem on, kui on esiklaas korralik, et võib-olla klient tahab ringradaga sõita ja siis on hea nähtavus, on oluline. Ja mida meie vahepeal saame teha, on see, et tellida mingisugused varuosad, mis me nägime, et siin on katki. Ilmselt sellel autol ei ole ka kõike väga lihtne saada. Ja siis saame tegeleda sildadega, et sillad, kuna need on enamasti värvimata osad alumiiniumdetailid, siis ilmselt me laseme need iceplastinguga puhtaks ja need, mis on vaja värvida, need siis laseme värvida. Nii et ma arvan, et see tuleb üks äge pikk projekt. Ilmselt enne sügist me teda enda majas enam ei näe, et eks siin keretöödega läheb alati pikalt, et oluline on, et saab hea kvaliteet ja klient oleks lõpptulemusega rahul. Nii et hoiame ka meie kanalil silma peal ja ma arvan, seda Porschet näete veel päris palju. Tšau!